Tokorima ngā kaiwhakataetae kua rēhita mō te kōwhiringa pōti motuhake i Te Tai Tokerau. Heoi, tērā te whakatau e toru noiho ngā hōiho hei tiro ake, arā ko Hone Harawira, Kelvin Davis me Solomon Tipene. I Whangārei te rōpū torangapū Māori i te rā nei e whakatū pānui ana mō tō rātou tangata, i reira hoki a Roihana Nuri. Kua ngirahia ngā tūmanako o te Pāti Māori ki Te Tai Tokerau. Ka rawe. He kotahi wiki noa kua pahure mai te ingoatanga o te Pāti Māori, ko Solomon Tipene tā rātou tangata. Pūmau ana te whakapono a Peter Sharples. Ka taea, ka taea, ka wikitoria mātou. Ngā wari nō iho. Kia ora rā. Ina te pātai, pēhea te mārama o Solomon ki ngā kaupapa tōrangapū? He aha tō rautaki ināianei? He aha tērā mea te rautaki ki a koe? He aha tō mahere? He aha te mahere ki a koe? Te āhua nei he mahi nui kei mua i te aroaro o Te Pāti Māori ki te whakamatatau tā rātou tangata ki ngā take tōrangapū. Tokorima ngā tāngata kua whakamanahia e te Kōmihana Pōti ka tū ki te whakataetae mō te tūru o te Nōta. Ko te wero tuatahi ko Hone Harawira. Kia ora te whanaunga, mahi koe tō mahi, ā, ko tīmata mātou. Tērā pea i roto i te poto o te wā ki te rā pōti ko te kaupapa nui kē pea ko te hīkoi i te kōrero. Well, very simple message at, at the end of the day. We have a strong team of people on the ground. Ko te tino hiahia o Te Pāti Māori kia riro tonu ki a rātou te tūru pōti o Te Tai Tokerau ki raro i tō rātou mana. Koirā te take kua tae mai ngā mema pāremata o te pāti ki te tautoko i a Solomon Tipene. Solomon's your man. Kua tīmata te hīkoi i te huarahi, ko te tūmanako mō Te Pāti Māori ka taea e rātou te whakawhiti i ō rātou hiahia ki te hunga whai pōti. Roihana Nuri, Te Karere.